Kito gelek berikuik kandak dari rombongan Pagurau Batu Gajah, ado Dayon sarumah bakawan-kawan, sarato Dabuya dari Paki. Walaupun lagu Jasmine ko lah populer di Jawo, Son, kami nak mintak diputakan pulo di Talaweh ko, yo. Pasan dari rombongan Batu Gajah, ka lagunyo Jasmine kito lenokan. Sakali lai salam tatumpah ka nan basamo, salamaik bagurau samalam suntuak, ndak bibak jo basisian, ndak binggo babateh. Bagurau kito di Talaweh, ka bawahnyo ka Lubuk Silang. Mancaliak nan pakai jilbab kami lai pueh, apo lai kami nan punyo, baralah ka tambah sanang, yo. Sasudah iko, Indang Suguliang Tukang Pacah, sarato Abang Lenis. Ado pakai Jasmine ya, Bu? Wah, apo iki? Pocone ndi? Pocone nyanyi. Nyanyi. Ngo, yang pakai tube. Orang modar pocoe. Modar pocoe. Modar. Anak wong cilik ke. Iki lo. Iya, iki. Mbok e. Ndak siki namo Sutan. Anak e iki, mbok e iki. Iya. Iya, Mas. Iso ngomong Jawa? Ora. Ora, ora iso yo, ora ngomong-ngomong. Iya, iki, Mas. Hei. Ah, goyang, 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 nah. Waduh, anakku. Hei! Ora karjo kange ora mangan. Bojone intu duit juo. Ai buliau ne awak berkenalan. Adiak kadine adiak atau marando. Ai buliau ne akang berkenalan. Adiak gadine adiak atau marando, diak ai. Kalau nampak kareson nan rancak-rancak, batanyoan gadih apo marando. Oi tukang pocah kok lah mati pajak, nan kareson mintuonyo marando. Tukang pocah inyo kok mati pajak, mintuo kareson sadang marando. Lai bagurau mak malam kini, lah badendang ade mak bakawan-kawan. Lah jaleh amak eka nan tak balaki, baadek mintuo den bapak jojoan, oi. Up. Dari Wan Suwe Tungganai Kucikak Talang Bakinco jo Sindar Sago, lagu dipapanjang, guys, ya. Sabalum tadanga baliak dek jurumudi, lewakan melah dek uwu pantunan ko. Takambang lapiak malam kini di Talaweh galanggangnyo, di lapiak Sindar Sago bana gurau doyak dek rang Pokan Sontu. Salam takzim dari kami, iduik baliak galanggang Sindar Sago, mati surih lah lamo bana, lah banyak nan dirindu. Duo kali, ya. Takambang lapiak malam kini di Talaweh galanggangnyo, di lapiak Sindar Sago bana gurau doyak dek urang Pokan Sontu. Salam takzim dari kami, iduik baliak galanggang Sindar Sago, mati surih alah lamo lah banyak dirindu. Dari Wan Suwe sarato lansia Kambang Bungo, Dazul Bakianyo ndak nampak doh, Ayang. Laki DJ. Oh, bakandak, bakandak alah diagiah. Jauah jo dakek ikan lai tibo. Anyuik ko indak amak jadi liak. Pulau mananti mak arok sajo. Up. Dari rombongan Pagurau Batu Gajah sarato Sinar Sago, sarombongan bagangkawan Dayon jo rombongan lagu dipapanjang. Cuman lagu nan iko ko ado nan kurang saketek, Dason, yo. Apo itu? Garitiak Ibu Dosen ko kurang tadok nampak di kami, yo. Kato Ibu Dosen, jan lupo garitiak Jawanyo. Rombongan deda di Batu Gajah, dek Sinar Sago lai tibo. Bacarai banyak yo nan takana, basuo indak lah disabuiknyo. Bacarai banyak yo nan takana, basuo indak lah disabuiknyo. Op. Memang. Sabanta. Dari Abang Lenis, sebuah goresan puisi untuk Rina. Danga dek Rina jaleh-jaleh. Rina, denting-denting sisa titik ujan di atas rumahku, seperti seruling malam yang tak bisa membuat aku memejamkan mata. Melodi hidupku menyebut namamu, Rina. Saat dirimu terbayang dalam kalbuku, rindu ini tetap berlagu pilu di hatiku. Rina, Rina, puisiku masih jua bersenandung sayu, karena harapanku hanya sebatas mimpi, Rina, yang tak mungkin tercapai walau hanya di ujung jemari-jemari cintaku padamu. Rina, oh sayangku Rina, tertanda abangmu, Abang Lenis. Katilah Rina Lainis. Mandanga Abang Lainis bapuisi, takana dek Ina mandiang nan lamo. Lai katuju bana janyo ati, urang taranggang lah di nan punyo. Katuju bana lah janyo ati, urang taranggang lah di nan punyo, sayang. Oi, bialah dek mak kandak dibari, jauah jo dakek kan lai tibo. Alah jaleh indak dek mak dalam ati, anto janji dek adiak babuek juo. Nasi jo alah dek mak ka den makan, lado jo apo dek mak ka den giliang. Garam nan jauah dek mak di Piaman, awak baladang oi amak oi tapi rimbo. Ati dapek olah dapek ka den tahan, mato jo alah ka den dindiang. Dindiang tapak tangan di ruang jari tampak juo. Tak, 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 tum, tak, tak, tum. Baso Jawonyo di, Mas, baso Jawonyo. Lanjut, bro. Kok abis? Lanjut lah. Sok atuh, Mas, baso Jawonyo. Baso Jawonyo. Ora kerjo anak e ora mangan, apo cok ne intu duit juo. Siang malam makan e kakangangan, akang elep piu eneng indak cinto. Geser-geser nak ngenek, nak badakek kito, asa yakin samo baniaik punyo urang ka untuak ambo. Apak jorong itu mintuo denai kareson, oi jan macam-macam kareson di siko. Di mamungkasuik ikan namuah sampai, pamenan urang dek babaju jai juo. Di mamungkasuik ikan namuah sampai, pamenan urang nan dek babaju jai juo. Ya, Dai, Mantai, silakan marapek samo ke muko tu, kito duduak. Sabana rami kareson urang kini, hei, di rumah denai ndak sabanyak iko. Adiak di rumahnyo laki bini, tambah anak, oi, ado pulo mintuo. Oi, bakandak, bakandak ka lagu Jasmine. Misi Mas, misi Mas. Sok atuh, tu ya. Dari Dai Montai 10 ton lai lagu dipapanjang, salamaik baguru samalam suntuak kabake amak dunsanak sadonyo. Ndak bibak jo basisiakan, ndak bigo bateh dalam lingkuang salam Dai, grup Paguruan Montai kan ko jo ya. Lanjuik dipapanjang, kate jo lah urang Jawa ka baliak. Om Pos, mintak asbak ciek, Om Pos. Iya, tolong panitia asbak. Bitulun dari panitia untuak amak dunsanak kami nan baru sampai, nan baru tibo, silakan marapek ka dalam. Di sabalah kanan pentas kito masih ado bangku kito nan kosong, ya. Op, Abang Munap. Dari tuan rumah lagu dipapanjang, ya. Ayah Singo, sato Bang Wandi, sarombongan Ayam Kampuang lagu dipapanjang. Salamaik baguru samalam suntuak kabake amak dunsanak sadonyo, ndak bibak jo basisia. Spesial nan paliang lapa jo lauak ko ah. Ayah Singo Palauak kan ko jo, ya. Ya. Dari Ayah Singo Palauak, Bang Wandi, Ayam Kampuang, Pondok Niro, sarombongan bakawan-kawan, lagu jo dipapanjang, salamaik baguru samalam suntuak kabake amak dunsanak sadonyo, ndak bibak jo basisia, ndak bigo bateh, sasudah urang Jawa di tangah, kate ka Sutai, ya. Taruih. Oi, bialah demak kami badendang, oi, bagurau demak samalam nan ko. Oi, nan bialah lapeh ka urang, dicari pulo dek awak gantinyo. Oi, bialah demak lapeh ka urang, dicari pulo dawai ka gantinyo. Sia nan ka muko karempos sabanta ko, baru batamu denai malam kini. Itu laki eli-eli sawah lunto. Inyo indak oi amak jo inyo lai. Op, Tai, pasan dari rombongan Bang Munap, tuan rumah baitu pulo. Kalau ka gantinyo jan rusuahnyo cameh, Tai, Ayah Singo Palauak gantinyo. Ayah Singo Palauak ka gantinyo, lai ka mungkin kareson tu candonyo. Ka kareson demak denai batanyo, lai cocok denai jo eli sawah lunto. Ka kareson denai batanyo, lai cocok denai jo mantan eli sawah lunto. Eli gadang onde adiak agak kenek. Kalau singonyo suko jo gajah boy. Op. Duo pasan, partamo dari Dayon Paguro Batu Gajah, Seriun Duduak jo Dai Montai lagu dipapanjang. Kok nan sakarek ka bawah, urang Padang Gantiang, urang Sungai Pantai tu lah tau kami ko, Pos, yo. Cuman sakarek kateh nan sabalah tukang oyak ko, sia ko lah iko di samani sia kambek iko ka bana, yo. Dari Ayah Singo Palauak sarato Ayam Kampuang, Pondok Niro jo Bang Wandi jo dipapanjang ka lagu nan iko. Cuma saketek pasan kabake Patai, kalau ndak namuah eli sawah lunto Patai, Potai kan lai ado ka gantinyo. Tu banyak yo, Yah. Ndak taubah-ubah je dek Ayah ni tu dah, Yah. Tasambuik Ayah Singo Palauak malam ko, kandak ka samo dibari juo. Dek lah biaso jo urang sawah lunto, di maka